atu ia ia Iova. O mea uma fo'i o tu tonu ia te au. Ia whamanu atu i lana suafa pa ia. Lo'u anga ngai. I nā vivi atu ia ia Iova. Aua fo'i nei ngalo se tasi o na mea lofa. Amene. Vivi atu ia. O tau ia Iova. Aua e whaavau. Lava nona lofa. Vivi atu ia. O tau i leali. Aua wana o ia. Le tupu sili. O tuli vai uma. E toa tuli atu. Lau lau fai vai uma. Tau tau lau mana. Don't famanu matau fai alalanga ya Yehova le atua ia so umalava mea uma oile lani. Malelalo langit nei. Ia oto fai besenga. Ile atua elelei. O tuli vai uma. E toa tulia.
ilo mātou atua le tai au. E te tau ia te oe le viinga, tau ia te oe le whamanu ma le whanetanga. Mātou tau lau le lei ma lau sili ese. Awa oe o le tua whamaoni, o oe o le tua mai le vavau e oe le whavavau. E le usuia lau le lei. Mātou al whai le tua le tai au fau. Whaftai tele tamau e toi whangua I mātou. Awai e ilo mātou whamoe moe I a te oe. Au whianga I ai le tua, ma te ape ailo watu no I tiu te mawhaiva o le nei asu. Mātou o le li I ma le manu malo, mātou o ma le file mua o lau whiu. Awa le tua. Ngā nue mawhai o le nei fo I mai asu. Whamanuia le tua iso mātou watu no pele o Samoa. Whamanuia le tua iso se whaiva lofi a ao I to tono mao tamalao. Whamanuia le ta ape ai le tua lo watu no. Wale li ie lava singa o le nei fo I asu. Whamanuia le ta po inga na yo mātou ta mātina mātutua. O au sina o le tala lei. Mai se le li e au na ngā lulue o lo tuimtani o lo. A wale tua le tala inga o lo whina ngau. After tele tamani me tai au lo vi inga lea. Mātou whaftai o wavenga o mātou wa whai mai ai le tai au. Mātou whapei foi o mātou lotu. Tō mawatu ia te oilo langa vi inga. Nei masou mai o le whau whau. Amen. E toi o whalofa ma whatalofa atu so tātou ainga le nei fo I tai a fau. O le aso sfurma fito nei o le masina lo tolu o le nei fo I tausanga luafe lua sfurma lima. Aftai le alofa ma le anga le nei o tātou au sili langi. Whai on toi tai manuia mailo tō soi fua ma sau nei ola. O tātou whai malanga pēa I tātou fō launga whatua tua o tātou whai malanga ai. Watu lima whatalofa o lau pokalame, tau sanga tai au. Wale ala usu fōi o si tātou watu no. I tiu te mawhai wa le fōi I yaso sa moa alumai. O tātou whasoa I le nei tai au. La tātou whalongolongo e sea fionga le tua mo tātou. I le nei fo I tai au fōu e whatalofa atu fōi pa ia malmalo si o tātou watu no pele. Mai lava I ona tūlanga mako e poe. Mai lava I ona ao se I o ona I whatalofa atu lau polkalame le tai au. E le whangaloina le whatalofa I au whalupenga tala le lei so se notam so se lawa. A tainane o so se whatawhai taulanga. Olo o ui o ina ai le tala le lei o le afionga le tua. Talofa lava. E whatalofa atu fōi woma pa anga le fōi au unanga. Local Kingdom TV channel le tai a fōu. Vi ia le tua mano le ala usu mano fōi le usu seu I tu te mawhai mo le nei aso. Whamanuia mai le tua. Le whianga iai mangai wena o le nei fōi le yaso e whatalofa atu. I tātou sponsors o le whapinana langa la wina fōi lei au unanga. Ia whamanuia tele le tua tusa ma la o tau ngā lua mawhai. Whaftai le anga le lei. Whaftai le sila I le tua ma lona whiangalo. O le manuia mai le tua. Ioane suma whalo suma fitu. Ia le a moli atu ai se fe au ko se sa vali o le tala le lei mo tātou le fo I tai a fōu. Tapsai nei peo tātou fō launga le whatua tua nei fo I yaso wa amatalia I ona tuta whai. Awa le ngalo I a te tātou o le nāua umma o na tutu lima mai e le tua le manuia mo tātou. E pei o lana na fola mai. Whaftai le tua, whaftai I le ainga tua I le tua 𝚟𝚑𝚙𝚎. E le o mawhai o na tula whaina I tātou. O lana whanau. Pei o tātou moli mawina mo tātou whasoa I le lei malmata mo fio le tua. E ma eo le alofa sili ese o le tua ia te I tātou. Malama e tātou tele I alulua le tai au. I
Ia mo lava o na whatalo whātu fōi le. Ia ingo o whātua tua mwhai o na pale mai tātou tō kalame le tai au. I lato uma lava o mwhai o na mawale au noa i whaafunga mai whai le tai au. I ele tua whaatai le au wai mai, whaatai le mafuta mai. E iai le anga lei o le tua i tu te whai o le mai aso. O le folanga lea po le a fionga lea le tua wa uma o na tutu lima mai mo i tātou. O le manuia mai le tua fe mai le o le whetalainga Iesu i ona so. O te tuina atu ia te outou le manuia. O lo manuia o te avatua ia te outou. O te le avatu ia te outou whaapei o na avatua le lalolangi. Mai leo Iesu aua le atu vale o tau loto. Aua fo'i tau te mātatau. O le whaamautinoanga lea na au mai e Iesu Keriso i ona so e le toia fio le langi. Ma ia whaamausali ina ai lo lato whaatuatua e ui. O le afsanga i mapuapua ngā mawhai ngata. E whai mai Iesu Keriso. O te amatua ia te outou le file mu. O le manuia e sili atu i lo le lalolangi. Peila ona whetalai Iesu i ona so. O te tuina atu ia te outou le manuia. O loo file mu. E sili atu i lo le lalolangi. O te avatu ia te outou. O te le avatu e whaapeo na avatu le lalolangi ia te outou. Me lea au soo. Aua le atu wale o tau lotu. Aua fo'i tau te mātatau. That is a promise. O le folanga nana au mai e Iesu i ona so. Ina ia whaaloto te le ina ai le au so ma ia lato mausali ai le ngā luenga. O le whaatala le ina ma o lea wata pena i lato mo le ngā luenga. A wha mai Iesu o te tuina atu ia te o tau le manuia. O le manuia lea mai le tua. Lea ua au ngā tupula ngā. Lea ua o mai fo il tātou vai taimi ma tātou vai tau. O lo tātou wola i lalo o manuia o le tua e pei o na fola mai mo i tātou. Mai la i o le o Iesu Keriso. E le mawhai o na o avatu se mea e atu wale i o tau. Aua tau te mātatau, aua tau te whewhewhe. Aisea, le anga o le manuia o te avatu ia te outou. O te le avatu ia te outou, whaapeo na avatu le lalolangi ia te outou. E ia le, awane i ngalo ia te oe. Wa tau a meo tonuina i tātou il whaatua tua. O lea o tātou le lei ai male atua. Ona o lo tātou a li'i o Iesu Keriso. O le manuia la. A wina mai ailo na alupele o Iesu Keriso. Wa tau a mio tonuina ai tātou. Ina wa e tali tonu. Ma o tātou whaatua tua. I le tangata o le alupele o lo tātou atua o Iesu Keriso. Lea o tātou le lei ai male atua. O i o lo whai mapulu wanga. O i o lo o i le tūtau matau o le tamau lo o whau tua mo i tātou. Mele aua tātou te atu wale. Aua fo'i ne i mātatau i tātou. Aua o lo o soi fua le atua. O le ua tau a meo tonuina ai tātou i whaatua tua. E ala i le tangata o Iesu Keriso. O le manuia na mai le atua. Tātou whaasoa matuwha i le leitai au aua ne i o tātou me lea. O le ale whaingatā ma le matui ma le o ona o le fōlaunga o lo tātou fōlau ai. Aua ne o tātou me lea le manuia mai le atua. Ua uma ona tutu lima mai e Iesu Keriso i ona soo. Uma ona tutu lima mai e Iesu Keriso i le au perfeta. Lea o tātou sapaitali ai le ngei taimi. Ona o le manuia e au ngā tupulanga. O te tuina atu ia te outou le manuia. O loo manuia. Upu ia Iesu Keriso. O loo manuia.
o te avatu ai a te outou, o te le avatu i a te outou, whapeona avatu le lalolangi i a te outou. I ia leli, au nei ngalo i a te oel tangata o Iesu Keriso, i peona fola i ona so. O leo wa ta ua mio tonuina i tātou i whātua tua. Leo wa tātou le leia i male atua. Ona o lo tātou wa lii o Iesu Keriso. O leo wa le sila i le atua i lau ang sala mo tātou ang sala, o tātou whaale tonu mo tātou solitu la fonu. Au wa sila le atua i lona alu. Leo wa tātou le leia i maia. Ona o le toto lol ta mai mamoi. O le manuia na mai le atua. Leo o tātou oa ai nei. Fariseu masapi mao mali. Ona o le alofa maleanga le lei sili ese o tātou tapa au sili le lau. Vi ia le atua. Ia tātou taulai atu i le atua. Ma tuli loa ina le ami o tonu o le atua. Le anga o le manuia. O le manuia na au mai e Iesu Keriso i o tātou lima. I ia le li. O le manuia o leo ina ai tātou. O le manuia o mausalia i pea o tātou loto o a whaingata e o mai. O a sauanga e o mai. O le manuia na o tātou a whaatua ai a te ia. E o lava i leoti. I ia le li. Pe ia upo tangata o Isaia. Fai atu le nuu. E leo ina ia fifi le mu lava lewa mausalilo na lotu. A wawa ia whaatua ia te oi ova. Vi ia le li. Vi ia le tua. O le me tupu i le tangata mi o tonu. O le manuia lea. Vi ia le li. Ma ia tupu mai fo i le ami o tonu le fi le mu ma le saunga le mu e whaavavau. Le tangata mi o tonu, le tangata e le atu vale lona loto, le tangata e le fefe i se mea, o le tangata e le solo muli ngofi, fe mai le o le tangata o Isaia, o le mea e tupu le ami o tonu o le manuia lea, e tupu mai fo i tangata mi o tonu, le file mu ma le saunga le mu e whaavavau. Praise the Lord. Hallelujah. O le manuia na mai le atua. Lea na fola ina mai e Keriso mo i tātou. Mai lava i le taimi ala ua apostolo. I ia lea o tātou. Inu malie ai manuia. Wa tātou le popole ai. Wa tātou le atu wale ai. Wa tātou le fo'i ai le mata o le pelu. Wa tātou le fo'i ai sawanga. Wa tātou le fo'i ai i upu whai a tangata ia te i tātou. Wawa e mauti noa, mau mauti noa. E tupu mai fo'i le ami o tonu le file mu ma le saunga le mu e whamavau. Le anga le manuia mai le atua ua umona au mai mo i tātou. I ia leli. Ia tātou saili le file mu lea, ia tātou saili le manuia lea mai le atua. Tātou te mawhai ai mea umalau. Pei o le upo tustala. Tangata o le apostolo nu ese na ia tuse tuai le kale si e Roma ma ia whaapea tuai a whai e mawhaia ia te autou. Ia autou nofo le lei ma tangata umalava ma le fi le mu. I ia le li. O inaolo mawhai ei o na au mai se wha mautinoanga mui tātou. Ua fo ia le whawhita uli o le tala le lei totonu o le kalesia. Ona o le apo i atu o le apostolo i le kalesia. Ea, me ia leli, a whai e mawhaia ia te autou. I autou nofo le lei ma le fi le mu ma tangata umalava. O le manuia na mai le tua. I ia leli, e mawhaia i ona, e mawhaia i ona file mu le kalesia. E mawhai ai ona le lei le vāwhei loa i o tangata umalava. Me ia leli. Femele o tala la apostolo i le kalesia o le manatu i le lei mea. Me ia leli e maua ia le manuia o le file mu mai le tua. Ia leli.
O le tangata e na te whaatupuina le file mu. O le tangata e na te a wha leo tangata umalava. I le nofo le lei ma avatu le file mu o le tua I loto tangata. A pele o tala le apostolo I le kalesia Roma o le oli le file mu o le tua e wha mauti noa mai ai o loo pu lea e le tua mauna ia e le tua I tātou ea e tuli loa lona manuia ma le file mu I vahenga uma lava o le soifuanga o lo tātou iai nei I eleli I ele tua tauina ia tātou filifili pu lea le file mu ke riso I o tātou loto I taimi uma maso uma aso e taunga le muai, maso le taunga le muai. Tauina ia tātou filifili pu lea le file mu o ke riso, le manuia mai le tua. I o tātou loto I taimi umalama. I ia le li. I ia le tua. A tātou tiltilo I le savali na ave le apostolo I le kalesia I kalatia whapele I o Paulo I le kalesia kalatia. Ia nofo le fionga ke riso I totonu ia te outou ia tele lava. I le poto umalava I outou wa o ma poa I le tasi salamu. Ma pese, ma siva wha le anganga. O lo pe pese atu ai ma le wha aftai le li I o outou lotu. O le manuia na mai le atua. E wha I upo al tama loina ua tusi le kalesia I Filipi. O le manuia fo I mai le atua o lo o sili lava I mea uma I manatu I ai. E leo I na ai o tou loto a toa mo tou mafau I ake riso I Yesu. Amen. E maua e tātou le manuia mai le atua. E sili atu I mea uma lava. O le manuia na I tātou filifili. E pu lea le file mua ke riso I o tātou loto I taimi umalama. Ni ia leli. Fe mai le tala le apostolo, ia tele lava. Lono winga, taimi uma, aso uma, ia nofo le fionga ke riso I totonu ia te tātou. Ia tele lava, o le manuia na mai le tu. O le file mul nana, fola ina ke riso I ono so. O te avatu ia te outou le manuia. O te le avatu ia te outou e whaapeo na avatu le laulangi ia te outou. I ia leli. E whai mai le apostolo nu ese. Ia tele lava. I whape feo n tātou maua le manuia mai le tu. I whape feo n tātou maua le file mua ke riso I o tātou lotu. Mai le I o tala le apostolo. Kalatia. Ia nofo le fionga ke riso I totonu ia te outou. Ia tele lava. A o lana nofo le fionga ke riso I totonu o tātou lotu. Whai mai leo le apostolo. E maua I e tātou le poto umalava. Tātou te apo ai atu ai. Ma o atu ai le tasi. Vi ia leli. Vi ia le atua. Tātou te whaafetai atu ai ma le loto maua lalo I le lii I o tātou loto mo tātou anganga. Ni ia lele. Ni ia le tu. O se folanga I nā tele. It is a huge promise for all of us. Mea, o le manuia fo I mai le tua. O lo o sili mea uma e manatu I ai. E leo ina ai o tau loto ma o tau mafau ia ke riso Yesu. O a mea uma o lo tātou manatu I ai. O a mea uma o lo e mafau I ai. Sau taava le fou. O soufa le fou. I ia le li. Ia le lei mea uma. Amen. A fe mea ale fionga ale atua. E sili atu I mea uma e manatu I ai tangata. I ia le atua. O le manuia na mai le atua. I ia le li. E I o le manuia le ana perfeta mai fo I tangata o Yeremia. Le ana whaapea mai Yeremia.
A o au nei o iloa manatu o manatu ia te outou. O manatu ile manuia. Ai le o le malaia. E fua ina atu ia te outou lea. Lei unga e iai le wha moe moe. Hallelujah. O le manuia na mai le tua. E sa ili mai outou ia te. Tau te mauafo. Pe au tau sa ili mai ia te. U mautou loto atoa. Ai whape whion tātou sa ili le tua. Tātou te sa ili le tua e ala i lana upu whetalai. Tātou te sa ili le tua i tatalo maleanga pongi. Tātou te sa ili le tua i o tātou taimi panga noa. Tātou te sa ili atua ia te ia mo tātou loto atua. Whamela i o tala tangata o Yeremia. E maua lava e au e o tou o lo whaaftai mai ai owa o te whaafoisia lau tou ta whianga ma o whaapoto ina o tou aino uma ma mea uma na tulia ai o tou o lo whetalai mai ai owa o te whaafoisia o tou i le mea o whaata whea ai o tou. Amene. I ele tua o le manuia na mai le tua e sili me manatu ia i tangata ma Yesu o te avatu ia te outou e le whaapei o na avatu le lalulangi ia te outou aua le atua tu vale outou loto aua le mata tau outou i ele li o le manuia na ua tau a mi outou wina i tātou i whaatua tua lea o tātou nofo le lei ai male atua ona o le tangata o Yesu Keriso. I ia le atua le nei tae au. Amene. Manatu le nei tae au o se manuia fo i le nei aso i o tātou tangata. Pe a tātou tō manatu i le lafo i vai aso. O aina i ilum tau talu tātou tau lia mai le nei tae au fo. Ai whaftai le manuia mai le tua. Lea ua sao ai o tātou wala. Lea ua tātou i loa ai mea le lei o lo anga i mai ata i tātou. I eleli. Whapea upo al whai salamu a tā vita. A o oi owa. O oi o lea tua soifua. E sao lava lo wala. Ua se a rio ua te a male o tauta fionga iowa. O ia lava o lea. O ia lava o le 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚑. O i lato uma o e whaatua tua i a te ia. I ele li. Hape leo tala al tamaloa. Aua o ai ea le atua. Ua na o Yehova. O ai ea le papa. Ua na o lo tātou atua. O le atua leo lo o fusia i tātou i le malosi. O le atua lea ua ia whaalau le lei le ala mo i tātou. Amen. Mai o le atua o lenga whaia o tātou vai a pei o vai o aila. Praise God. E whapei o na. E whapei o na nau o aila i vai tawhi. Whapei o na fia ingo o lo uanganga i a te o Yehova. O le manuia na mai le atua. E whapei o na sao o lona ala. E pei o se a rio ua te a male o taota fionga yo. O ia lava o le 𝚟𝚙𝚢𝚑 o i latou uma o e whaatua tua i a te ia. Amen. I ia le li. Ma whapea ifo li tangata i lona loto a wā o ai ea le atua. Ua na o Yehova. O ai ea le papa. Ua na o lo tātou atua soifua o le atua le oloa, o lo fusia i tātou uma i le malosi, ma ua ia whaalau le lei fo'i i o tātou wala uma lava. Amen. Matango fie upo al whai salamo, o le atua le nā, o le na whaia o tātou vai pe i o vai o aila. E se ame o whaatu saina i e tuspa i o tātou vai i a pe i o vai o le aila. Le ango le manu leo le aila e se le tā ua i tono le afionga le atua. O le manu e whapena ona i loa ona sola e se mai ona whii. I ia le li.
Ia le tua o le vai na te iloa le mea e ola ai e taun whapena le tangata soifua o le pale ali o ngā luenga le tua. E tatau o na pei o tātou vai o le aila. Aleluia. Ai se ame alanga alu le manu le aila i le vai. Le anga e ola i le vai. Ia le ali e alo mai ai o na fili. E ola i le vai. E whapena uma le ata. Ta ua tangata pale ali o ngā luenga le tua. A o tuli loa i tātou o tātou fili. A o whapenao nā ngai mai le pongi sā ma ngā luenga le pōliuli. Ua na o le vai, o le ata, o le upu, o le awhionga le tua. Tātou te maua i le ola. Tātou te maua i le manuia. Tātou te maua i le file mu. E pei o lana na fola mai a te i tātou. Ia le li, le ngai whai mai e le whai salama. Ua se a rio ua te a male o taota fionga i oa. O ia lava o le tali tau i latou uma o e whaatua tua i a te ia. O ai ea le tu. Le ai se tasi ua na o Yehova. O ai ea le papa. Ua na o le tātou atua o loo soifua ma o loo soifua pe lava. O le atua o loo fusia i tātou le malosi. O ia o loo whaalau le leia o tātou wala uma. Amene. I ia le li. O ia o le ua whatuina i tātou i mea maua lulunga. Ai e mata ngofia o le tua le tātou te amauna. Le manuia lea ua au mai mo i tātou. Lea o tātou a. Lea o tātou sa paitali ai. Mai o le tua o ia ua. A o mai o tātou lima. Ina ia tātou i loa tau le taua. I ia le li. O le atua o le nate fo ina mai fo i ate i tātou lea, le tali tā o le ola tanga mai ate ia. Ina ia whaatu mauina ai, le a ao tau matau o Yehova i ate i tātou. O lona anga malu wa whaasili na ai tātou. Amene. O le na te whaalau tele. O le na te whaaloto tele ina i lātou. Amene. O le na te whaalau tele ina le ala. Tātou te sawa vali ai ina neia. Ina nei ma pewa o tātou vai. Ni ia le atua. Ni ia le li. O le manuia mai le atua. Aua ni o tātou misia wha manuianga le atua. O umana tōtou lima mai mo tātou. E mwhai ai o tātou. Ola i to tono whaafi tāuli e tātou te le awhaina. Tātou te sawa vali e to tono le afi ai le whapena ona mui tātou. Tātou te sawa vali e nungo le vai ai le lo fia i tātou. Vi ia le li. O le atua le nā na te tau wina le taua mo i tātou. Vi ia le li. Nā e whapea ai upo le whai salamo. Na outuli loa i e na whai au mo lātou fili. Na o maua, na o whao matia i lātou. O lo tala noa i le taua o lo tauina. E le tangata o le atua mo i tātou. Aleluia. Maia, na o whasia i lātou. O lātou le mawhaia o na tutu i lunga, na pā ui lātou i lalo. Maoti i lātou. I ia le li. O le manuia le nā mai le atua. Lea wa uma o na fola ina mai e ke riso. Mo i tātou i le nei fo i tāe au vi ia le li. Aleluia. Mai le i o tala fai salamo le tātou te ia i tāe au le nei. Mai a o ia na fusia i tātou i le malosi mo le taua. O ia na whaatou i laloina e na langa mai a te i tātou o e ita mai a te i tātou. I ia le li. O le na whanoi i lātou uma o e ino mai a te i tātou. I ia le li. Hallelujah. So stay me te alanga ai. So stay me te whaatonga ai e whaafofonga mai le atua. O le na tali mai a te i tātou i le aso na tātou pupu ngāti ai. Hallelujah. Ai le iau tala whai salamo. O le atua le na.
E ona le manuia le ua au mai mo I tātou. Whai mai o le na nuti nini ina ia te I lātou e pei o le fuefu ona le lea I le matanga. Hallelujah. Upu ia whai salamu. E le tau wina le tangata o tā vita le tau. Na lawe ai e le tua mai lea whiwhi naua inga male nu. O tō fia e le tua ia tā vita e whai mapule, e whai matupu. E au auna mai le nuku ia te ia, e ia le li. Me ia lātou la ngona le leo tupu, ia lātou whaalongo le tupu, e ia le li ona lātou vi ia tuai lea I lea tua o le nuku o Israel. Praise the Lord. Hallelujah. O lea tua le nao lo soifua. O lea tua le nao lo ola pea, whenei e mawai atu tangata ese. E te mui lātou I meua lātou a, puipuia mo I lātou, o lo tala noa I le, whamanuianga lea tua le tangata ea, e tali tonu, ma le loto a toa I lea tua, o lo o soifua I oba. Ia whaafetaia o ia o lo tātou papa, ma ia vi ia o ia o lo tātou a whaaulatanga. Ia le li, o ia o lea tua o lo whaia lea, tau I masui mo I tātou. O leu o whaato I laloina lea, I lātou uma o e whaasanga tau mai a te I tātou. O lena lawe ina I tātou, amen. O lena whaasaunga le muina I tātou, mai ia te I lātou o lo ita mai a te I tātou. Amene. Mea lea o te vivi atua ia te o I ova I lumonu ese. O te pese atu fo I lau suafo. O tangata I le atu wale. O tangata I le matai. O tangata I le ilona fefe I se mea aisea. Nanga lewa ia sapa I tali manuia mai le atua. Pei ona fola mai e ke viso. Le manuia o te avatu ia te outou. O te avatu ia te outou wha pei. E le wha pei ona avatu le lalolangi ia te outou. Hallelujah. Mele ia tātou vivi I luma o tangata mo tātou pe pese atu fo I lona suafa wha ia. Amene o lewa whaia le ola tanga mo I tātou I ele li. Hallelujah. E anga le lei o ia. Amen. E wha maoni o ia. E tūma watu ia te ia le vi inga e whaavavau. Praise the Lord. O lewa whaia le ola tanga mo I tātou. O le na whauina I tātou. O peo na ia whauina o le tangata o tā vita. I ia le li. O le na te whaatu mawina I tātou. E whaapeo na ia whaatu mawina o le tangata o tā vita. Praise the Lord. O le tātou whaasoa whaalea ngangana neita e au. O tātou morning devotion na neita e au. Ina ia tātou sapa I tali I manuia mai le atua. Pei ona tātou. Whaofu ina ai tātou mo tātou la ei ai manuia o le atua. Aoni o tātou te me lea whaamanuianga le atua. E alo na luse tātou whaamanuianga le atua. Ona ua tātou ma mau ma le afionga le atua. Amen. I ia le li. Aua le atua tu wale o tau loto. Aua fo'i tau te matata. O te le avatu ia te o tau whaapeona avatu le lalangi ia te o tau lo'u manuia. O te tu'i nā tua ia te o tau. I ia ma vi ia o le atua. Amene. Praise the Lord. O le whaamauti noanga nā mai a Yesu ke riso i ona so. O lo o whaapena o na wheso tai atu leile. Whaasa o ina o I tātou male atua. Amene. Na ia tātou lata I le atua. Ai eisisi me sili ona e lata ai lau fōlaunga ma lau savalinga. Ia sili ona e lata I le atua. Aisea. O le ua taua mi o tonuina I tātou I le whātua atua. Amene. Lea ua tātou le lei ma le atua. Ono ai. Ono tangata o Yesu ke viso. Amene. I ia le atua. Ia taula I atu tātou wa ai le atua. Ma ia tātou tuli loa ina lea mi o tonu o le atua.
ia upo al perfecto Isaia e leo ina ia fifile mua I lava I tātou ma mausalia I o tātou lotu I ia le a wawa ia whaatua ia te ia amene e tupu mai fo'i le ame o tonu lea le file mu ma le saunga le mu e whaavavau lava Alleluia amene o le whalai au nā mo I tātou nei tai au o a mea umwa whaina e whai al taimi nei whai ia vi ia ai le atua o a mea umwa whai taimi nei mo le tala le lei whai mea umwa ia vi ia ai le atua peo upo la apostolo le kalesia Roma a whai e mawhaia ia te autou ona autou nofo le lei matangata umalawa whai loa amene tala noa tu lo le toa ia te oe whai se mea le lei whai loa ina ia nofo fifile mu wai tangata umalawa amene ia le toa o ia na le keriso o tātou le lei ai ma le toa amene ia maua e tātou le file mu e sili atu I lo le manuia au mai le rangi a te tātou. Ia nofo le fionga ke riso I totonu ia te autou. Ia tele lava I le poto umalawa. Ina ia tātou ao ma apua I o le tasi. Mi ia le li. Mi ia le atua le manuia fo I mai le atua. O lo o sili mea umai manatu ia I tangata. E leo ina ai o tau loto a toa mo tau mawhau ia ke riso Yesu. Ta maanga le mani tai au. Tusal mātou whalongo I au a fionga. Tusal mātou whaitau le tua I lau upu mamana. Wai tala noa mai, wai whasoa mai mo I mātou le tai au. O mātou tatalo le li, ma mātou ngangana le tai au. Whaftai. O il tangata wa manatu mai ai. O il tangata wa asiasi mai ai. Le tua o lovi inga le. Matou whaalongo. Matou ngā wai le tua I le upu. Le lava seisio I matou le li. E fia o atu le tua I le whaafanonga I whaavavau. Ai matou te fia saufa ngā uma le li ie. I le manuia. O le matou tofi wa uma o le tāpena ina mo I matou. O ai o whaafonga mai lo leo ni tai au ta maa. Ia ise mana o ngā o lo ta oto I lona loto le li. Tali le tu e tusa ma lona mana. Tali le tu e tusa ma le mana o. Le li I lo mātou atua. Wha ofuina I mātou le yaso le li I lawa mioto. Mātou te maua ai le file mu. Ma le saunga le mu e whaavavau. Whaala ei mātou ta mai lo mamalu malopa ia. Na ia I loa I mātou o atali I mawhawhine o le toa. Whaftai te lea nganga pa ia, le ngā luenga mai ai le tai au. Tō mawatu ia te oe le toa le vi inga, nei maso mai o le whaavavau lawa. Amene, ma amene. Whaftai te lea tātou ainga le tai au, o le tātou morning devotional le tai au whamanuia mai le tua, whianga iai mga luenga whaawau o le ngai aso. Tātou ko kalame o le aso mai, ia o le tātou malu tai au whalenganga. Tāpena ina, sunga tai ia ulale na whutou ulale, male a uso I Wellingtone, whamanuia le tua, a wafo iwa I ainga mai tau mawhan le tai au, wale maku mai o si tātou ainga I malo longa le foi tai au. Whamanuia tele le tua le whianga iai mga nuenga whaawau. Mai se foi nisi o I tūlangi o lo whianga I matapua inga. O le nei foi aso tapua I le li. Ia vi ia le tua malo wha malo losi manuia foi saulinga pa ia o le malo le tua. I so o se fata whaitaulanga ma so o se tovine. Ia alu ma le mana le upu fola le tua. E oio le tala le lei whatumawina le whaunga le tua ia te o tō umalawa. Ia wale ngā luenga fola. Ia o tātou polkalamena nei tai au. Tō mawatu ia te ia le vi inga. Le whaamanu ma le whanetanga. O te alofa tele mo o tau le aingo le whatuatua. Tātou toi whenua I fo I steimia ulunga.
a motai nei soifua mai a manuia. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚅, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚅 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚅, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚅, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚅 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚅 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.